Friend song, miya sarik 4tani simi sini one time je mamani TET ni aboni online form fill up cholikha, omo chwng bahai khe apply khainai, abono ang tini nong phunuknai. Oboni swkang kaisa notice je rwmani obono ang pori khna rwni kisa, koyekta important important je nangmani. Khnadi, oro naidi. TET qualified candidate will be required to undergo a selection process by applying online again. As and when an advertisement is made by the board TRBT for selection candidate for requirement of teachers at the elementary level. Mane, nwng tabuk jodi nwng TET pass wng thangmano nwng chakri maya, logi logi nwng bini score card mannai, score card bai borok tei waisa tabuk teacher nanai hinwi jephuru advertisement rwnai, aphuru khe nwng apply khai manai, amtwi kok se sao o jaga o. Hinkhe sini qualification ni kok tabuk sanai ang kisa. Oro jehetu one time relaxation ni je mankha, jara training gwnang to training gwnang tongnai, borok to apply khaimani manai, borok ni khe obo select ma khainai jar jar qualification. Abar o jaga je duita, o jaga je duita, obo wngkha 1 to 5 ni primary teacher, undergraduate teacher, undergraduate teacher o jaga jodino je borok graduation khaijak, graduation khaijak complete, borok hwnkhe o primary 1 to 5 ni bo rwi mannai. Abar 12 pass khaijak, sudu 12 pass khaijak hwnkhe bo 50% ba ST rok hwnkhe 45% mana nangnai. Omo wngkha je niyom. Hingke ta kaisa 6 to 8 ni bagwi hingke chwng bomno select ma khainai. Chwng 6 to 8 ni bagwi hingke to chwng obono sudu graduation chwng go apply khaima link o thang hingke chwng omo nungnai. Hingke chwng tabuk nailainai sini bahai khe apply khainai tei registration khainai chwng. Pura process nailainai. Friends, chwng one time relaxation ni je TET apply khainai hingke chwng tam khainai nangnai, naidi iko. Chwng puila no Google o thangwi type khainai TRBT hinwi type khlaikha hingke chwng Google search khainai. Search khaikha khe phainai. Chwng search khaikhe phainai chini Teacher Recruitment Board Tripura Education School. First je bini home page o jaga chwng click khainai o jaga o. O jaga click khaikhe phainai naidi. Chwng o jaga click khaikhe no phainai chini what's new hwnkhe chini advertisement ar Kokborok ni se syllabus abo ang nokno video rwkha, norok video thang naidi. Hingke chwng apply khainani bahai khainai hingke online apply hinwi o jaga bo tongo, o jaga bo tongo, o jaga apply online no chwng select khaikha hingke phainai, chini omtwi khe phainai. Click here for UGT 2019 GT 2019, obo ya tola ni select khaidi. Click here for TET 2019. O jaga chwng click khainai. O jaga click khaikhe no omo khe phainai new user registration ba login yang khe. Hingke chwng puila to registration ma khainai chwng. Chwng register khainai hingke tam khainai nangnai. Oro naidi. First o nini bumung type khaidi. Friends, chwng bebakno capital bai khaidi. Puila first o bumung type khaidi. Arpore email ID. Email ID type khaidi arpore. Arpore contact number. Contact number khaikha. Arpore alternative mobile number optional. Nwng jodi tei kaisa nini mobile tong hwnkhe nwng oro rwi mano. Kwrwi khe kwrwi, riya khe riya, kunu wngya. Arpore date of birth, date of birth ang type khainai, type khaikha, arpore password, password je nwng muchungmani khlai mano password. Oro nwng yango password type khaikha hingke oro confirm password type khaikha hingke match da wngkha, match wngya da oro phai tongnai. Match wngjak, jehetu ang type khaibaikha bebakno, oro simi type khaijakya, tabuk ang register khainai. Register click khaikhe bahai phainai naidi. Register click khaikha hinkhe phainai registration successful, registration number aswk. O registration number no nwng swina rwkdi. Oro nini je login ID, nini email ID phano khlai mano, je nwng register khai je ID number manmani, omo click khaidi. Hinkhe nwng je password swnamani, a password no oro khlainai. Oro o je verification code type khlaiwi login khaidi. Hinkhe ang oro ID tei password tei oro verification code type khaikha, tabuk ang login khainai. Buphani bumung type khaibaikha ang. Aro pore yango mother name. Mother name type khaibaikha ang. Pore married. Kaijak, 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 kaijak ya. Naidi, kaijak hwnkhe tamo wngnai? Kaijak hwnkhe nwng oro phaikha, yes click khaikha hwnkhe yang phainai spouse name. Spouse name o nwng nini chwla hwnkhe nwng nini bihikni mung ma swinai, nwng bwrwi hwnkhe nini bwsaini mung ma swinai. Hwnkhe ang oro no rwkha. Tarpore gender male, tarpore category UR, SC, ST, ST rwkha. Oro nationality already select wng phainai. Physically handicapped da, mane physically handicapped hwnkhe no rwkha oro. Tarpore if currently employed, jodi chakri da khlai tong, chakri ya da. Nwng jodi nwng private school phano chakri khai tongkha, je kunu jaga phano nwng chakri phwrwngwi tongkha, amo hwnkhe nwng yes rwkha hwnkhe tamo phainai di office name. Office name hwnkhe nwng oro nini school ni bumung ba nini je kunu office ni bumung rwdi. Tarpore nwng omo hai jodi nwng employee khlai tongkha hwnkhe nwng oro no objection certificate ma rwnai, nwng oro yes ri ma rwnai. Hwnkhe ang oro employee ya, ang no rwkha oro. Tarpore ex serviceman da hwnkhe no, tarpore having PRTC, PRTC to jese must be nangnai, yes ma rwnai. Click khaibaikha hwnkhe nwng next rwdi. Next rwbaikhe phainai o jaga o nwng nini house nong, road ba landmark. Ang oro rwsinai landmark. Ang landmark kaisa rwsinai, ani nok ganani school bumung. Ang oro landmark ni bumung rwkha, arpore oro village, arpore post office, arpore district, hwnkhe oro select khaikhe nango, bo district, Sepahijala, arpore subdivision, subdivision phainai o jaga select khaikhe nango, Jampuijala, arpore pin number 799011 rwkha ang. Jodi nini present address bai permanent address same hwnkhe nwng same click khaidi. Same click khaikhe yang automatic thanai. Hwnkhe nwng yang thai next click khaidi. Next click khaikhe phainai nini photo. Photo choose file o select khaidi. Choose file o khaikhe photo select khainai kaisa ang. Amtwi select khaikhe phainai naidi, wngkha. Tarpore signature, obtwi signature select khainai, select khainai, khaikhe phainai, signature oro phainai. Hwnkhe ang tamo khainai, je photo bai signature upload khaibaikha hwnkhe ang oro submit click khainai. Photo upload tei signature upload khainai, submit khaimani pore khe omtwi phainai ani profile. Ani profile omtwi phainai. Yang ani registration number, bumung rok, joto email address rok, buphani bumung rok pura phainai. Tei pura click khai view more rok click khai nai mano. Jodi nwng bul wngjagwi tongkha hwnkhe nwng oro edit ba update o thangwi click khaidi, update khlainai nai, aboni pore update khlainai nwng eko apply khaidi. Apply khainai khe yang nainai di eko. Apply khainai hwnkhe nainai di, last online application 20 June, 20 June, 4ta jora sarikni, last payment hwnkhe 5 July, 5 July jora nwng payment khlai mannai. Application fees general hwnkhe 300, for SC, ST ba physical handicap hwnkhe 200. Omo hwnkhe paper 1 ni, paper 2 ni hwnkhe obo. Hwnkhe nwng jodi no graduate hwnkhe to nwng paper 1 fill up khai mano, paper 2 fill up khai mano. Nwng puila paper 1 fill up khai paidi, arpore teisa nini ID o habwi login wngwi nai nwng paper 2 ni fill up khai di. Jodi nwng 12 pass simi hwnkhe nwng sudo paper 1 simi apply ma khainai. Hwnkhe ang tabuk oro paper 1 apply khai phunuknai. Naidi. Ar click khaimani pore hwnkhe phainai amtwi khe nini select eligibility criteria. Nwng bo no select khainai naidi. Jodi no ang to sakaro 12 pass simi hwnkhe nwng 12 pass ni select ma khainai, graduation hwnkhe nwng graduation nwng select ma khainai o jaga o. Yang khe to jara training gwnang abtwi rok hwnkhe jani ja bo bini mili. Abo nai fill up khaidi, abar chwng je ekalin sarmanai rokni hwnkhe o jaga o 12 pass hwnkhe oro, graduation hwnkhe oro. Hwnkhe ang oro 12 pass ni khainai. Omtwi khe phainai page, nini 12 pass ni hwnkhe 12 pass ni, nini oro nwng je select khaimani phaikha bo, name of board, Tripura TBSE board, bo school institution, arpore passing year, nini total mark, mark bwswk mankha, arpore percentage bwswk, omo pura oro select khaibai nai. Jodi ni yango nwng graduation ni select khaikhe nwng graduation nwng yang pura phaibai nai, kwrwi khe kwrwi. Apor jodi nwng BA training rok khai tong khaya, abo pura oro nwng fill up khai mano, nwng khaya khe khaya khe nwngya, joto nini tongma simi nwng select khai rwkhe nwngo. Arpore nwng or tei kaisa nai nai di, highest academic qualification, nwng bwswk jora porijak abo khlai mano. Arpore second language choice, nwng bobo language choice khainai Bengali da Kokborok o jaga ma khainai, khainai oro submit khaikha hwnkhe no nini online payment khaijaknai phainai. Hwnkhe obono wngkha, hwnkhe nwng tei kaisa paper 2 ni nwng graduation hwnkhe paper 2 ni khlai mano, paper 2 ni nwng khaina thang hwnkhe nwng teisa nini ID o login wngwi habwi nai nwng paper 2 ni o site o thangwi o online apply o click khai omtwi fill up khai rwdi, hwnkhe no wngwi thanai tini aswkno. Tei kaisa nai, tei kaisa kok tongkho norok bai naidi. Tei kaisa kok khe obo hai se, je chini paper 1 bom tam tam bwswk phainai naidi. Ang nang tamo sagi sajakno, child development and pedagogy, language 1 khe English script ma rwnai, ar second language o hwnkhe nwng Bengali ba Kokborok je rwna muchungmani. Apore mathematics, apore environmental study, omo pura 30 30 ni phainai MCQ question. Abar paper 2 wngkha hwnkhe same to same compulsory, compulsory Kokborok ba Bengali je kaisa compulsory, apore math, jodi no nwng science group khainai hwnkhe nwng math science 60 ni na social study 60 ni nwng je kaisa choose ma khainai, obo side side khlai phainai. Hwnkhe aswkno tini bagwi norok tei samung nangkhe comment khai mano, sina muchung comment khai mano, aswkno like share khainani ta pogdi norok ani video no teibo.